Dyma I chi'r olwg gyntaf ar y neuaddwyd yn 2026. O, mae'n braf. Mae wedi symud yma ar fore dy llun fel hyn. Mi fydd fan hyn yn llenwi alla'ch sicrhau chi. Mae'n ffynas siop ardderchog I gynhyrchwyr Cymru. Ar wythnos yma mi fydd yna rhyw 80 o wahanol gwmnïau ar ddangos bwydydd a diodydd o bob math. A mae'r gŵr borheddig yma, Lloyd Henry, yn ei seithfed neb. Mae gwyliau'r ysgol di dechrau. Newydd ddechrau heddiw. Y wen o glist y glist. A hapus I fod yn y neuaddfwyd yma, ie. Ac yn athro yn ysgol gyfyn gwyr, ond wedi sefydlu y Cegin Mr Henry hefyd. Felly beth ydy Cegin Mr Henry? So, chymo, yn ystod y cyfnod clo, nes I ddechrau falle postio fideos ar-lein, a mae jyst I tyfu a tyfu, llyfrau, dosbarthiadau allanol, a chymo, tyma bach yr cyfryngau cymdeithasol, ond dim popeth yn ddim fi. Ond hyrwyddo pobl I goginio, ia, dyna di'r her, dyna di'r nod I chi felly? Ie, ethos y cwmni yn gyfan ydy gael teuluoedd a plant I coginio gyda'i gilydd, ond hefyd I wneud rhywbeth hwylus. Felly mae lle fel hyn, dwi'n dychmygu, yn lle mae rhywun yn cael dipyn o ysbrydoliaeth? O, byddwch chi'n meddwl, mae digon o dewis, mae prifau hwnna, bach o ham fan hyn, chymo, neu mae dyn ni pethau melus o flaen, neu mae beth yma bach yn anodd I gwybod ble I ddechrau, felly ble I orffen wedyn. Felly pan wyt ti'n dod I mewn I fan hyn, chwilio am beth wyt ti heddiw enghraifft? Wel, chymo, mae tili lan dy fi ydy, felly mae eisiau rhyw fath o picnic, neu fel bydd yn mam yn gweud bitsach bach sy'n siang yn ni. Bitsach? So pethau felly llan o'r bag, so felly tym bach o cig, neu tym bach o caws, rhywbeth felly melus, neu hifan ia i'n fab Sion ifan. Fydd y stondina hefyd ia, mae yna rhyw 4 o stondina hefyd ia I gyd yma, dwi'n credu fydden nhw'n neud ffortiwn siwr o fod heddiw am bydden nhw. O ran y bitsach ti'n sôn amdanyn nhw, ti'n meddwl mae grazing boards yn bethau eitha ffasiynol yn dydyn nhw. Beth sy'n bwysig mewn neu beth sy'n galw grazing board yn Gymraeg? Wel, o'n i'n meddwl o'n bore yma, des I lan gyda falle plat pwrhi, ond fi'n hapus gyda bwyd bitsach. So, y peth pwysig ydy cael amrywiaeth o bethau, falle pethau sawrus, rhyw fath o saws neu pickle I fynd â fe, rhywbeth caled I fynd efo fe. Sori, mae ciw fan hyn, beth sy'n digwydd fan hyn, boys? Coffi goron y dre. Mae'n edrych yn hyfryd ar y fe, mae'n grip mawr, hygol ffein fe. Mae'n debyg wedi cyfuno efo cwmni rym, felly mae gen nhw goffi rym newydd eleni hefyd. Mae hwnna'n neis gweld y cwmni yma'n... Cydweithio, ie, chymo, a mae lot o bethau beth yn gwneud yna, falle cwmnioedd sy'n gweithio ar falle syniadau newydd, a falle dyna amrywiaeth neu rhyw fath o cynnyrch newydd I Gymru. O lle ddoth dy anger di at fwyd ta? Wel, fel chi gweld yn glir, fi'n hoffi bwyta. Yn nhw'n gwybod, fi wedi teithio cryn dipyn ar draws y byd, I gweld falle wahanol diwylliannau a pethau fel la. Just, chymo, mae just gweld y pleser o trwy bwyta bwyd a coginio bwyd yn rhywbeth fi'n mwynhau yn enfawr. Fi'n gweld bwyd gluten-free fan hyn, mae hwn hefyd yn dydi, mae yna farchnad I bob math o anghenion hefyd yn does yn gorfod bod. Ie, chymo'n amlwg ni'n gweld yn y dosbarth hefyd, chymo, mae lot o bobl gyda falle archeolegau bwyd yn eich anoddefgarwch yma, a mae'n bwysig obviously I gael propesi ar gael I bawb yma. Faint o bobl ifanc, plant o bobl ifanc o dy brofiad I yn yr ysgol rwan sy'n cymryd at gwersi coginio fel oedden ni'n gael yn ys dalw? Wel, ffodus I ni yn ysgol gyfyn gwir, mae fe'n boblogaidd iawn. Mae tua bron o bod 60 blwyddyn nesaf yn gwneud tygau, bron o bod 10 yn gwneud fel y cymwystech lefel A, a ni'n ffodus yn cyfnod allweddol 3, mae pob disgwyl yn cael un wers pob pythownos. So, y gobeith ydy, erbyn maen nhw'n gadael yn blwyddyn 9 yn Cymru, mae'n cyfnod 24 wahanol beth sy'n rhywbeth enfawr hyd yn oed I oedolion. Ie, ac ydy'r elfen mae'n cael y teulu gyd yn rhan o gyd goginio neu bod yn y gegin am y gilydd? Ie, mae'n magi hwnna, felly ni wedi colli fe dros y blynydde, le mae pobl yn cael trei o flan y teledu a chi'n colli cymdeithasu yna a siarad dros o. Sori, dycha'r siocled na. Helo, bore da. Waw, ie. Mae hwnna'n... Mae'n llifo, dwi e? Mae hwnna'n llifo, ydy. Wel, mae hwnna'n beiriant a hanner os gael heidlo, yn dyrif gwych. Ie, da chi mynd ar gymryd pethau fel yna I ddisgyblion ysgol, dwi'n siŵr, ond... Yn o'n ffodus na gyda dyn. Bod math o bica bach fan hyn, fat bottom Welsh cakes. Helo, bore da. Morning, bore da. Bore da, bore da. Lafant a mel, dycha. Peanut. Chi wedi gweld y datblygiad gyda'r un, felly yn draddodiadol, just felly cyrrant gyda felly space cymys. Mae'n neis I weld siwr gymaint o cwmnioedd gyda blasau newydd o wahanol. Felly nôl at y bwrdd bitsach, gei di lonydd rwan I fynd I siopa. Felly beth ni angen? Pa gynhwysion sy'n angen reidiol ar gyfer y bwrdd bitsach yma? Yn benda, bydd yn eisiau rhyw fath o cig yn rhyw fath o cig sych. Caws bydd yn hyfryd, rhyw fath o chutney neu rhywbeth fel la. Mae rai chi gael rhywbeth I felly. O, beth yw hwn? Gaw o preserves. Ti di ni ddewis chutney a wedyn gei di lonydd I fynd I wneud y siopa wedyn y ben dy hun. Reit ta. Beth I ffansi? Beetroot, mint and pomegranate. Ew, pear, fig and cardamom. Bore da, siamai. Da.
Chi'n iawn? Good? Good. Ie, edrych ymlaen at y sioe. Da, dwi'n siŵr. Ti di dewis? Welsh but not language. Chymod, y pethau dan nhw, mae lot o gymysg o pethau llawer, gys am melus dyddiau yma, so dwi'n just ddim fel, chymod, falle fel wynon sy'n ben unan, chymod, mae pethau melus yma hefyd. Yn y tywydd yma, beth ti'n meddwl? Chwela. O, perffaith. Am brafa. Môr y canoldir, yma yn Llanelwedd. Diolch i ti, ymlaen o'r siopa, paid i gwario gormod. Wel, am folau. Diolch yn fawr. Diolch, sioe dda i chi.